Saluton carai ge auscultantoi. Ni denove reprenas nian elsendon post du monatoj da ferioj. Tamen mi devas anonci al vi mian decidon okazigi nur unu elsendon en ĉiu monato pro diversaj kialoj. La ĉefa kaŭzo estas ke malgraŭ pli ol du jaroj de ekzistado, aminda Radio Esperanto apenaŭ ricevis reagon el siaj geaŭskultantoj. Diversaj statistikoj montras tamen, ke homoj aŭskultas tiun ĉi retradion. Mi estas iom embarasita, ĉar mi ne povas scii, ĉu oni ŝatas aŭ ne la proponitajn enhavojn. Ni bezonas subtenon. Prepari elsendojn ja postulas ne nur monon, sed rabas ankaŭ multan tempon. Bedaŭrinde, en Esperantio oni ne ĉiam rekonas la meriton de esperantistoj agantaj cele al progresigo de nia lingvo. Ekde nun do, aminda Radio Esperanto aŭskultiĝos nur unufoje en la monato. Koncerne nian hodiaŭan numeron, nia ĉeftemo traktas la zebuaĵon malagasan. Tio estas la unua parto de tiu ĉi artikolo. Al tio aldoniĝas novaĵoj pri la lando. Agrablan sekvadon do al vi ĉiuj. En Malagasio, ekde la deka jarcento, konsumado de zebuaĵo estas arĥeologie pruvita per la ĉeesto de ostaro en pluraj lokoj, tre ŝatata pro siaj valoroj kulturaj kaj nutraĵaj. Zebuo estas asociita kun sakraleco, povo kaj riĉeco. El gia viando consistas la cefa mangiajo en ciui circunstanzoi de la homa vivo. Por la tuta insulo, la preparado, conservado cae cuirado de la viando ne tiom differenzas. La tecnicoi pritio transmetigas de generazio al generazio cae estas identecigilo por la malagasa popolo. Kelkaj esploristoj asertis, ke zebuo estas konsiderata kiel tabua besto forbuĉita nur okaze de ritaj ceremonioj, kaj tiam ĝia viando ne estas konsumita. Tamen, rezultoj el arĥeologiaj prifosadoj ĉie en Malagasio montris, ke zebuaĵo estis konsumita almenaŭ ekde la deka jarcento. Plimulto de ritaj ceremonioj malagasaj postulas sangan oferbuĉon. La vorto hena aŭ viando estas metafore uzataj en multaj proverboj, kio elmontras la gravan rolon de la zebuo kaj ties viando en la vivo de malagasoj. El la libro La historio de reĝoj oni menciis pri la unuaj provoj konsumi la zebuaĵon en Imern, regiono de la centra altebenaĵo. Du versioj sin prezentas. La unua menciis la reĝon Ralambu ĉirkaŭ 1590-1610. Ralambu, kiu ekloĝinte en Ambuhitabib en sia nova feŭdo, survoje renkontis en Batfuz bovojn, kiuj estis mortantaj pro ties dikeco.
Li do petis de siaj sklavoj buĉi unu el la bestoj por gustumi kaj koni ĝian saporon. La sklavo rostis unue la bestan ĝibaĵon, kiun Ralambo gustumis kaj li tuj aprezis. La dua versio inkludis Andrienzaka 1610-1630. Andrienzaka, la duan filon de Ralamb, akompanita de du viroj, li iris al la norda regiono de Ambuimang kaj survoje trovis bovon. Ili decidis forbuĉi ĝin kaj rosti ties viandon, kiun ili taksis bongusta. Andrienzaka do decidis kunporti la ĝibaĵon al sia patro, kiu diris ke li jam gustumis la samon en Ambatfuci. En ambaŭ rakontoj la patro kaj la filo decidis kolektigi la bovojn kaj profitigis ilin al la popolo, kaj oni ilin parkigis por la bredado. Nun la tradicio pri la unua konsumado far Ralambo estas kontestita per la rezultoj el arĥeologiaj priposadoj faritaj en pluraj lokoj. Fakte, la malkovroj pri ostaroj en diversaj lokoj, kiel en la nordo, la sudo de Malagasio kaj en la centra alta ebenaĵo, ekde la deka jarcento, pruvis ke ĝibaĵo figuris el la nutraĵoj de la malnovaj loĝantoj. Kaj same pri la malsovaĝigo de tiu besto estis atestita de la restintaĵoj el la aranĝado de la ĝibuo parkejo apud la homloĝejo por tiuj lokoj datitaj de la 14 jarcento en la interno de la insulo. Fine, ekde la 16 jarcento, vivantaj ĝibuoj kaj fumaĝitaj ĝibuaĵoj estis eksportitaj. La Antalaut komercis ilin kun eksterlandanoj en la nordo de la insulo. En la 18 jarcento, ĉiun duan monaton oni vendis ĝis 10.000 ĝibuojn. Tiam Malagasio estis konita de arabaj kaj eŭropanaj negocistoj kiel lando abunda je ĝibuoj, sklavoj, rizo, bananfruktoj kaj multaj aliaj varoj, kiujn ili interŝanĝas kun aliaj importitaj artikloj. Kiel kategoriigi la viandojn? El ĉiuj karnaj nutraĵoj, la ĝibuaĵo estas la plej ŝatata de tiuj malnovaj malagasoj. La tradicio substrekas la bongustan saporon de la ĝibuaĵo. La proporcio de ostaroj de bovoj kaj aliaj nemoveblaĵoj el ĝibua ostaro, malkovritaj el la arĥeologiaj prifosadoj, estas grava. Ekzemple, en la regiono Imamu, loko okupita en la 16 jarcento, esploristoj malkovris pli da ostaro bova ol ŝafa. En la hierarĥio de la tipoj de viando, la kortbirdaĵo duarangas, ĉefe tiu de koko kaj kokino. Konsumado pri ĝi ankaŭ datiĝas de pluraj jarcentoj, kaj ilia ostaro estas ofte asociita kun tiu de la bovoj. En kelkaj ritoj sangaj, koko kun ruĝa plumaro povas anstataŭigi ĝibuon. Estas ankaŭ kutime doni vivantan kokon aŭ kokinon kiel novjaran donacon. Tiu donaco nomiĝas sunbudjakufu aŭ anstataŭaĵo de kokvostbazaĵo por la gepatroj. Por la infanoj la anstataŭaĵo estas nomata sulpenakuhu aŭ anstataŭaĵo de kokkruraĵo.
Nun tiui donatoi estas anstataŭitaj per simbola monsumo. Consumado de meleagro kaj ansero estas destinita por la gravaj okazaĵoj kiel nuptomanĝo kaj familiaj festoj. Post la kortbirdoj sekvas fiŝoj, kies consumado pli oftas en la marbordaj regionoj, kie ili estas nomitaj lauka. Diversaj malkovroj asertis, ke fiŝado kaj konsumado de fiŝoj jam ekzistis de la deka jarcento, sed neniu aparta okazaĵo markas la konsumadon de fiŝaĵoj krom la rumpac aŭ buljono de ruĝaj salikoketoj el dolĉa akvo. Oni ĝin servas al ĵus naskintino por aktivigi la aperon de la patrina lakto. Fine, la porko ĉeestas la lastan vicrangon en tiu hierarĥio. Notindas, ke la malnovaj malagasoj ĉasis kaj konsumis la sovaĝan porkon. Ostaro pri ĝi estis malkovrita en loĝita loko datita de la dekkvina jarcento en la centra altebenaĵo. Dum longa tempo, malsovaĝigo kaj konsumado de porkaĵo estis konsiderata kiel tabuo, precipe por homoj tenantaj fetiĉojn kaj amuletojn. Dum la reĝado de Radama la unua, 1810-1820, en conduco de porco estis malpermesita en la sacralain eioin de Ambuimang, religia chef urbo de la Merna Reglando cae de Ambumanabula, loco de arrestadeio de la regei feticioi. Secve de la convertigio al cristana religio far la regino Ranavalna la dua, mese de la dec naua iarcento, si oficiale permessis la consumadum de porcajo, tamen mal sovagigo de porcoi restis en la regiono imam. Priposte, porcoi estis permessitai supreniri al imerna, cae oni ec apresis gian viandon. La besto vivanta igis gastiga donatso por fremdlandai visitantoi en Antananarivo, kai por kristanaj misiistoj. Kion diri pri la leĝaro rilate viandojn? La libro Historio de Reĝoj rezervis grandan ĉapitron pri leĝaro rilate bovojn dum la Merna Monarkio kaj dum la sinsekvaj reĝadoj de malagasaj reĝoj. Aparte menciindas la parto de viando kiel la vudhiena aŭ postaĵo de zebuo, konsiderita kiel la plej nobla el la zebuaĵo. En sia deklaracio Ralambo oficialigis sian rajton je la plej bonaj partoj: li igos sklavoj la edzinojn kaj infanojn de tiuj, kiuj ĝin forprenos. La vudhiena ne devas esti distrancita. La postaĵo komplete revenis al la reĝo por ĉiu evento aŭ rito, dum kiu forbuĉado de zebuo estas postulita: reĝina aŭ reĝa banado, cirkumcido, adultado, incesto, enterigo, kotopo. Kiam Anĝena Puinmern circa 1783-1790, Anĝena Puinmern starigis la bazaron, li establis la deprenon di imposto, modifinte la leĝaron rilate zebuojn forbuĉitajn de profesiuloj. La dextra flanko de la postaĵo revenas al la reĝo, dum tiu de la maldextro al la zebuo havanto. Alie, la familio de la neleĝa manĝinto iĝos sklavoj, aŭ ĝi estos devigita pagi al la reĝo
argentan piastron, cae unu bovon vlavita, vlavita, quies fronto estas marquita de blanca maculo. Excepto case, la gravedulinoi por tempe raitas mangi la vudhena. Fino de la parto unua, ni taurigos gin en nia venonta el sendo. Carai ge auscultantoi, etoso pribalotado regas nian ciutagan vivon. Candidatoi faras cion por visiti kiel eble plej multe da lokoj, kvankam ne similas la rimedoi. Aliflanke, malvarmo iom post iom foriras, sed ofta interrompigio de la akvo provisionado suferigas la loĝantojn. Hodiaŭ Henriel raporta salvi quelcain novajoin de la curanta monato. Al proximigas la dato de la presidenta balotado, sed la internazia comunumo scene ne iam certigas pri la bona ocasigo de tiu electado. La unuigintei nazioi sendis al Malagasio representanton por pli informigi pri la nuna situazio. Li iam estis citie lastan marton, cai rencontis plurain politikistoin cai decid povuloin. Tiu nuna visito ocasas en speciala cadro post la oficiala demisio de presidente Ragion Armampian, conforme alla la constitucia postulo. Menzi indas che 36 ge candidatoi presentigios en la presidenta balotado, quies unua vizzo ocasos la 7 de novembro. Quelc deco da ge candidatoi accompagnitai de aliei homoi cae organizoi petis de la alta cortumo pri constitutio cesigiti un electadon pro chialoi rilate mal securezon cae mal stabilezon. Sed la internazia comunumo, cefa finanzanto de tiu balotado, insistas pri tio che gi devas esti occasigita en tiu dato. Laula informo provisita della chef ministreio, batalshipo el Hispanio, Castilla, staras nun ce la haveno en Anciranan, norde de la insulo, por partopreni en la operazzo contra piratoi cae contra nilizai fiscaptadoi en la Barata Oceano. Tiu operazzo estas organizita de la Europa Unio. Notindas che la Internazia Centro pri collectado de marei informoi estis starigita en Antananarivo, cele al tauga organizado de ciui operazoi contra piratado en la oriento de Africo. Policistoi arrestis gemembroin de reto pri contrabandistoi cae vendisto de beboi en Antananarivo. La policistoi clarigas che du virinoi fi rusis la patrinon de la bebo cae promesis provisi al si helpantinon por varti la bebon. Ili accompagnis la patrinon dum decoi da minutoi cae pretis conporti la bebon. Tion acceptis la virino, char si sentis sin laza, sed priposte ili malaperis cun la bebo. La patrino tui plendis ce la policeio, cae oni aperigis annonzon en Facebooko cun la foto de la bebo. Ge edzoi respondis al la annonzo, cae conportis la bebon al la policeio
declarinte que oni vendis al ili 200 euroin tiun bebon. Alia bebo estis forŝtelita en hospitalo en Mahajang lastan semajnon. Iu virino sin prezentis kiel flegistino kaj forprenis la ĵus naskitan bebon, kiu restas netrovebla dum preskaŭ unu semajno. Kontrabando pri bebo kaj infaneto pli kaj pli oftiĝas nun. Oni diroj mencias pri simpla vendado de la infano al sen infana geedzo paro. Aliuloj diras, ke klientoj en Ĉinio mendas freŝajn organojn, aŭ ankaŭ la bebo transformiĝas en viandon ĉe iuj restoracioj en Ĉinio. Gekaraj, ni ĵus aŭskultis kelkajn raportindajn novaĵojn de la monato. Ne ĉiam bonaj, bedaŭrinde. Gekaraj, ni finas la hodiaŭan podcaston kaj ĝisas vin ĝis la venonta monato.